yn oedfa deuluol ni. Fe enw I yw Emyr, fi yw gweinidog yr eglwys yma, a mae'n hyfryd I gael eich cwmni chi yma. Mae wedi bod yn benwthnos stormus. O'n i'n dechrau poeni iawn, ni'n mynd I allu cynnal oedfa o gwbl, ond mae'r haul yn gwenu, mae'r awyr yn las, a gobeithio newch chi deimlo bore yma bod yna groeso cynnes I chi yma, a gobeithio newch chi deimlo yn gartrefol. Croeso nôl I ddisgyblion Melyn Griffith a staff Melyn Griffith. Ni wrth yn bodd yn cael chi yma, a ni'n edrych ymlaen I glywed gennych chi nes ymlaen yn yr oedfa. Warm welcome to you all. If you don't speak Welsh, you should have received a translation set as you arrived. If you didn't, then I'd invite you to go and get one from the front of the building. If there's any problems, if you can't hear or if there's any interference, then please let us know. I was in a meeting recently and we didn't find out until the end that there was a problem and it was too late then. So if it's not working, don't be embarrassed, just go and speak to someone at the front door. We want you to understand and feel included in the service. Os chi yma am y tro cynta, croeso arbennig I chi. A gai just nodi cwpl o bethau am yr adeilad. Chi'n gwybod lle mae'r drws ffrynt. Felly os oes problem, ni'n mynd allan trwy'r drws yna. Neu, chi'n gallu mynd trwy'r drws fan hyn a lawr trwy'r drws ochr I gael allan o'r adeilad. Mae'r toiledau lawr y coridor fan hyn ar y chwith. Eto, chi'n gallu mynd trwy'r drws yma neu mas trwy'r drws ffrynt a rownd yr ochr. Byddwch yn ofalus, o dan eich seddech chi, mae yna bariau metal, nhw sydd yn cynhesu yr stafell oer yma, a maen nhw arno ar hyn o bryd. So just watchwch bod chi ddim yn llosgi neu'n toddi esgyd na dim byd fel yna. Ac yna un peth pwysig arall, ar ddiwedd yr oedfa, peidiwch rithro o yma, bydd yna paned, mae yna mince pies a pob math o bethau gyda ni ar eich cyfer chi, a bydd e'n gret cael sgwrs ar y diwedd. Oce, nawn ni gael gair o weddi, nawn ni weddio I gyflwyno ein hunan I Dduw. O Dduw, ni yn diolch I ti am hir ffaith fod y bore yma, fod yr awyr yn las a'r haul yn gwenu. A dad, ni eisiau gweddio nawr dros y bobl hynny sydd efallai wedi cael ei effeithio dros y penwythnos yn y tywydd garw. Arglwydd, ni'n gweddio bydde di yn trigarhau ac y bydde di yn agos atyn nhw os gweli di fod yn dda. O dad, ni'n diolch I ti nawr bore yma bod ni yma gyda'n gilydd ac yn gallu canu carolau ac yn gallu clywed o'r Beibl am Iesu Grist. Ac o Dduw, ni'n gweddio neu di siarad gyda ni bore yma. Ac y bydden ni yn dod I weld pwy yw Iesu. Am bod ni'n gofyn y pethau yma yn enw Iesu Grist. Amen. Amen. Nawr blant, mae dy fi cwestiwn I chi. Pan chi'n cwrdd â rhywun am y tro cyntaf, beth yw'r peth cyntaf fel arfer chi'n gofyn iddyn nhw? Ddim yn gwestiwn anodd, ddim yn trick cwestiwn. Oce, mae rhywun yn barod I ateb? Oce, beth yw dy enw di, neu beth yw eich enw chi? Na'r peth cyntaf wedes I heddi, ynddo fe? Croeso, fy enw I yw Emyr. Ni eisiau gwybod enwau pobl, yn dydyn ni? Ni eisiau gwybod pwy ydyn nhw. A dyna thema ni ar gyfer bore yma. Ni'n mynd I feddwl am enwau Iesu. Okay? Y pethau ni'n clywed am Iesu, yr pethau oedd Iesu yn cael ei alw. A fe ddylsych chi I gyd I cael amlen wrth gyrraedd, okay? O'n I ddim yn gwybod enwau chi gyd, so o'n I methu sgwennu eich enw chi arno fe, right? Ond cadwch yr amlen yn saff, a bydd pethau yn yr amlen I helpu ni gofio wrth I ni fynd ymlaen. Okay, o'n ni'n mynd I ganu carol. Cyn mynd dim pellach, mae'n amser I ni ganu carol. Rhif 58. Tua Bethlem dref. Awn yn fyntau gref ac a ddolwn ef. Gyda'r llwythau, un o'n unau ar y llwybrau at y cryd. Tua'r preseb awn gyda chalon lawn a phenlunio nawn. Nawn ni sefyll I ganu, dy'n gilydd.
Roedd y garol yna'n dweud, a ddolwn ef. We'll worship him, a ddolwn ef. Ond pwy yw ef? Wel, fel wedys sy'n thema ni ar gyfer yr Oedfa yw enwau Iesu, enwau Iesu. Nawr llaw lan, os oes gennych chi enw. Mae rai pobl ddim efo llaw nhw lan. Sy'n bod ych chi? Llaw lan os oes gennych chi enw. Dylse pawb o rai llaw nhw lan. Oce, mae pawb efo enw. Llaw lan os oes gennych chi ddau enw. So enw cynta a cyfenw wedwn ni. Ia? Llaw lan os oes chi 3 enw. Eitha cyffredin i gael 3. Yeah. Enw cyntaf, enw canol, cyfenw. Llaw lan os oes chi 4 enw. Okay, 1, 2, 3, 4. Os unrhyw un efo 5 enw? Unrhyw un? Na? 4 oedd y mwyaf. Wel, chi'n gwybod be? Mae gan Iesu tua 200 o enwau. Beth? 200 o enwau neu teitlau sydd yn cael ei rhoi i Iesu. Nawr, peidiwch poeni, ni ddim yn ei edrych arnyn nhw gyd bore yma, okay? Neu bydd ni tan y Nadolig nesaf. Ond ni'n mynd i edrych ar rai o'r enwau sydd yn codi yn stori a hanes y Nadolig. A ein helpu ni bore yma, ni'n mynd i wneud crefft. Okay? Nawr, amlen dych chi, ystynwch yr amlen sydd dych chi, gewch chi agor e nawr. A fe eisiau chi ffindo y peth mawr gwyrdd yma, yr torch neu'r wreath yma. Okay? A byddwch yn ofalus wrth agor yr amlen, achos mae yna lot o stickers a pethau gallu cwmpo mas. Os chi'n colli'ch stickers, neu os oes dim un mewn na chi methu ffindo, mae yna rai sbar, gewch chi nhw ar y diwedd. Okay? So ffindwch y torch, ffindwch yr riban bach yma, y riban bach coch, a yr darn bach o bapur, a'r sticker mawr, y bwa yma. Okay? Fe eisiau chi ddechrau roi yr bwa ymlaen. Fe eisiau chi roi yr riban bach coch trwy'r twll a clymu yr tag yma arno fe. Okay? Os chi angen help, mae Mr Jones fyna'n barod. Yn gret cael pennaeth. So cymrwch funud bach i wneud hynny. So ddylse fe edrych rhywbeth fel hyn erbyn y diwedd. Okay? A ddim fi nath hwn. Mae gen i helpers bach yn y tŷ nath jobyn dda o hyn. Okay, nawr, tra bod chi'n just yn gorffen hwnna off, mae Gwenan George yn mynd i ddod ymlaen i ddarllen i ni o'r Beibl. Felly, Gwenan, diolch ti. Adnod 2 i 7. Y bobl oedd yn rodio mewn tywyllwch a welodd oleuni mawr. Y rhai a fi'n byw mewn gwlad o gadw'r didal a gafodd lewyrch golau. Aml heis o foled iddynt, chwanegais lawenydd, llaw yn hantodd flaen fel yn adeg y cynhead, a fel y byddant yn gorfoledu wrth rannu'r ysbail. Oherwydd drylliaist yr iau oedd yn falch iddynt, a'r croesfawr oedd ar ei hysgwydd, a'r ffon oedd gan ei gyrwyr fel y nidd Midian. Pob esgyd a droed ryfelwr mewn ysgamell, a phob dilledyn wedi ei drybeiddi mewn gwaed, fe'i llosgir fel tanwydd. Canis bachgen a anad i ni, mab ar oed i ni, a bydd yr awdurdod ar ei ysgwydd. Fe'i gelwyr cynghorwr ryfeddol, Duw cadarn, tad bethol, tywysog heddychlon. Ni bydd diwedd ar gynnydd ei lywodraeth, nac ar ei heddwch i orsedd Dafydd a'i brenhiniad.
yw sefydlu'n gadarn a barn a chyfiawnder, o hyn a hyd beth. Bydd Sul a'r gweddilluoedd yn gwneud hyn. Diolch i ti, Gwenan. Nawr, weithiau mae enw yn gallu dweud rhywbeth wrthon ni am gymeriad person. Be maen nhw fel. Okay? Nawr, mae dy fi rai lluniau ar y sgrin. Chi'n gwybod pwy yw'r rhain? Pwy sy'n gwybod beth yw pwy yw hwnna? Grumpy. Yeah? Grumpy yw ei enw e, a grumpy yw ei gymeriad e hefyd, yn dyfa? Okay? Pwy sy'n nesa? Pwy yw hwnna te? Dopey yw e, ydy, a mae e yn dopey yn dydi, mae bach yn silly. Pwy sy'n nesa? Pwy sy'n cofio enw fe, mae'n bach yn anoddach. Bashful, ie, mae'n swill. Nesa? Pwy yw hwn? Doc, ie, mae dy fe spectos, mae'n rhaid bod e'n glyfar. A fe yw'r doc, ie, fe yw'r un clyfar ohonyn nhw gyd. Nesa? Pwy yw hwnna? Sleepy, felly dyna enw, mae hefyd yn un cysglyd. Faint ar ôl? Sneezy, ie, mae'n offi tysio hyn. Ac un ar ôl, pwy yw e? Happy, ie, mae'n hapus. Dyna'i enwau nhw, ond mae'r enwau'n dangos rhywbeth amdanyn nhw. A mae'r un peth yn wir gyda Iesu. Yn y darlleniad geithon ni fyna gan Gwenan, ond ni'n clywed addewid. Addewid bod yna babi yn mynd i gael ei eni. Okay? Oedd Eseia yn ddyn oedd yn byw 700 mlynedd cyn geni Iesu. Ond mae Duw yn dweud wrth Eseia, mewn amser hir, mae yna fabi yn mynd i ddod. A bydd e'n cael ei alw, right? Dyma rai o'r enwau bydd arno fe, cynghorwr ryfeddol. Nawr cyngor yw advice, yn dyfe? Dweud wrth rhywun beth i wneud neu sut i wneud e. A mae'r babi yma mynd i fod yn gynghorwr ryfeddol. Mae'n mynd i wybod popeth. Mae'n mynd i wybod beth i ni angen a sut ydyn ni fod i fyw. A mae'n mynd i ddangos hynny i ni. Mae hefyd mynd i fod yn dduw cadarn. Hynny yw, nid jyst person normal fydd e, mae'n mynd i fod yn gryf, yn bwerus, yn rhywun sy'n gallu gwneud unrhyw beth. Mae'n mynd i fod yn tad bythol. Hynny yw, mae'n mynd i caru ni fel mae tad yn caru ei blant, a mae'r cariad yna mynd i fod yn fythol, heb ddechrau a heb diwedd. Am beth? Ac yna, enw arall, tywysog heddychlon. Hynny yw, mae'n mynd i fod yn frenin ein tywysog, un sydd yn reoli, ond tywysog heddwch. Un da. Un sydd yn mynd i ddod â heddwch i'w bobl e. Nawr, gai ofyn i chi, yn barod, ydych chi'n nabod unrhyw un sydd fel hyn? Sa di gofyn am eich enwau chi gyd, ond os unrhyw un chi'n nabod, byddwch chi'n gallu galw y 4 enw yna. Sa'n meddwl bod e? Na. Mae'n amlwg fod y plentyn yma, y babi yma sy'n cael ei addo, mynd i fod yn special. Mae'r enwau yma'n dangos bod e'n mynd i fod yn arbennig. Nawr, be fi eisiau chi wneud nawr yw ffeindio'r stickers, right? Ni wedi trial cael stickers i cyfleu rhywbeth, fel symbolau ar gyfer yr enwau yma. Okay? So mae yna 2 seren, mae yna goron, a wedyn mae yna colomen. Fel sy'n bod stickers gyda chi. Os chi'n gallu ffindo nhw nawr yn gloi, a sticio nhw mlaen o gwmpas yr ymyl, gadwch gap ar y gwaelod, mae eisiau gap eitha mawr ar y gwaelod, ond allwch chi roi cwpl o ser, coron a cholomen. A tra bod chi'n neud hwnna, ni'n mynd i ddechrau troi at y carol nesaf. Mae carol nesaf chydig bach yn llai cyfarwydd, falle. Ond ni'n clywed yn y garol rai o'r enwau yma ni wedi bod yn meddwl amdanyn nhw. Mae'r garol yw rhif 22, Dewch holl hiliogaeth adda, i glodfori'n ceidwad mawr. Gwisgodd natur wael pechadur, ryfeddod nef a deiar lawr. Dyma'r alpha a'r omega mawr yn ddyn.
Gwrth i ni ganu, edrychwch am rai o'r enwau yna yn y garol. Ond ni sefyll na ni ganu dy'n gilydd. Mae Rodri yn mynd i ddod ymlaen nawr i ddarllen i ni eto o'r Beibl, a triwch gwrando mas nawr am yr enwau sy'n ymddangos yn y darlleniad. Diolch, Rodri. Darlleniad yn dod o'r Efengyl Matthew, penod 1, adnod 18. Fel hyn y bu genedigaeth Iesu Grist. Pan oedd Mair ei fam wedi ei diweddio i Joseph, cyn iddynt ddod at ei gilydd, fe gafwyd ei bod hi'n feichiog o'r ysbryd lan. A chan ei fod yn ddyn cyfiawn, ond heb ddymuno ei chywelyddion gyhoeddus,
penderfynodd Joseph, ei gŵr, ei gollwng ymaith yn ddirgel. Ond wedi iddo gynllunio felly, dyma angel yr arglwydd yn ymddangos iddo mewn breuddwyd a dweud, Joseph, fab Dafydd, paid ag ofni cymryd Mair yn wraig i ti, oherwydd y mae'r hyn a genhedlwyd ynddi yn deillio o'r ysbryd lan. Bydd yn esgor ar fab, a gelwi ef Iesu. A mae ef a wareda ei bobl oddi wrth ei pechodau. A digwyddodd hyn oll fel y cyflawnid y gair a lefarwyd gan yr arglwydd trwy'r proffwyd. Wyle, bydd y wyrryf yn beichiogi ac yn esgor ar fab, a gelwir ef Emmanuel. Hynny yw, o'i gyfieithu, y mae Duw gyda ni. A phan ddeffrodd Joseph o'i gwsg, gwnaeth fel yr oedd yr angel yr arglwydd wedi gorchymyn, a chymryd Mair yn wraig iddo. Ond ni chafodd gyfathrach â hi, hyd nes iddi esgor ar fab, a galwodd ef Iesu. Diolch, Rodri. Ni wedi gweld yn barod, mae enwau gallu dangos rhywbeth am cymeriad person. Y math o berson ydyn nhw. Ond mae enw hefyd gallu dweud rhywbeth i ni am pwy ydyn ni, o ble ni'n dod, neu i bwy ni'n perthyn. Yn dydy. Felly enghraifft, mae'n rhoi lluniau ar y sgrin eto. Pwy yw'r rhain? Ni yn yr adran wrong fan hyn. Hold on. Credu bod nhw wedi cael ei roi lan yn y drefn wrong yn anffodus. Os yna rai efo teuluoedd, Iols, ti'n gallu ffeindio? Oce, mae yna fwy fel beth o'n eisiau. Pwy yw'r rhain? Y Simpsons, mae da chi Homer Simpson, Bart Simpson ac yn y blaen. Chi'n gwybod pwy nhw? Maen nhw'n perthyn i'w gilydd. Chi'n gweld hynny wrth yr enw. Yndi chi, oce? Pwy arall sydd hynny? Reit, falle bydd y rai iau ddim yn siŵr. Chi'n gwybod pwy yw'r rhain? Oce, mae rhywun yn y Flintstones yw'r rhain. So, Fred Flintstone a Wilma Flintstone, maen nhw'n perthyn i'w gilydd. Oedd da fi un arall, o'n i'n stryglo bach efo hwn. Pwy yw'r rhain? Y pigs, ynddo fe? Y pigs. Mae da chi Daddy Pig, neu Daddy Mochyn a Mami Mochyn. Mae'r enw yn dangos bod nhw'n perthyn i'w gilydd. A mae hynny yn wir hefyd gyda Iesu. Nathon ni glywed ddau enw arall yn do. O'ch chi'n gwrando, nathoch chi glywed nhw? Yr un cyntaf yw Iesu. Ni'n clywed yn dyn ni, bydd yn esgor ar fab a gelwi ef Iesu, a mae ef a wareda ei bobl oddi wrth ei pechodau. Chi'n gwybod, mae'r enw Iesu, dwi ddim jyst yn enw neis. Dwi ddim jyst bod Mair a Joseph di meddwl i'w hunan, be na ni alw'r babi yma? Fi'n gwybod Iesu. Na, mae Iesu yn dangos i ni rhywbeth special. Fod wedi dod i'r byd mwyn achub ei bobl. Hynny yw, mae wedi dod yn ddyn. Mae wedi dod fel person yn un ohono ni mwyn achub ni. Mae'r Beibl yn dweud bod yna problem gyda ni, bod ni wedi wneud pethau'n anghywir, ni wedi byw yn anghywir, a felly ni ddim mewn perthynas gyda Duw, ond mae Iesu wedi dod yn ddyn mwyn marw yn ein lle ni. Ond yna, mae'r enw arall yma yn does, yr enw... mae'r enw yn y drefn wrong eto, Ios, os wedi edrych nôl, ddech fynd o slide. Na fe, hwnna. Emmanuel. Emmanuel. Be mae Emmanuel yn golygu? Wel, mae'n cael ei ddweud. O'i gyfieithu, mae Duw gyda ni. Hynny yw, mae Iesu yn perthyn i ni fel pobl,
ond mae e hefyd yn Emmanuel. Mae'n Dduw gyda ni. Duw wedi dod i'r byd fel dyn. A'r unwaith eto, ydych chi'n nabod unrhyw un sydd yn debyg i hynny? Wel na. Na, dim ond un Iesu sydd. Dim ond un Emmanuel sydd. Reit, ni'n siŵr bod chi wedi dechrau ffindo'r stickers, felly mae chi'r anreg yma, mae eisiau rhoi riban ar yr anreg. Falle gadael yr Iesu tan i chi fynd adre, achos maen nhw bach yn ffidlu i tynnu'r stickers off hwnna, okay? Gewch chi gadw hwnna tan mynd adre. Ni'n mynd i ganu carol arall. Clywch lir nef. O'n i'n dweud bod yr ail garol yn llai cyfarwydd, wel, byddwn ni gyd yn nabod yr un yma. 14. Clywch lir nef yn seinio'n un. Henffych enni ceidwad un. Heddwch sydd rhwng nef a llawr, Duw a dyn sy'n un yn awr. Ac ymlaen, nhw'n ni sefyll i ganu dyn gilydd. Ruth yn mynd i ddarllen i ni nawr. Y bugeiliaid a'r angylion. Yn yr un ardal, yr oedd bugeiliaid allan yn y wlad yn gwarchod eu praidd liw nos. A safodd angel yr arglwydd yn ei hymyl, a disgleiriodd gogoniant yr arglwydd o'i hamgylch, a daeth arswyd arnynt. Yna dywedodd yr angel wrthynt, peidiwch ag ofni, oherwydd wele,
yr wyf yn cyhoeddi i chwi yn newydd da am lawenydd mawr a ddaw i'r holl bobl. Ganwyd i chwi heddiw yn rhef Dafydd, waredwr, yr hwn yw'r Meseia, yr arglwydd. A dyma'r arwydd i chwi, cewch hyd i'r un bach wedi ei rwymo mewn dillad baban ac yn gorwedd mewn preseb. Yn sydyn, ymddangosodd gyda'r angel dyrfa o'r llu nefol, yn moli Duw gan ddweud, gogoniant yn y goruchaf i Dduw, ac ar y ddeiar tangnefedd ymhlith yr rhai sydd wrth ei fodd. Wedi i'r angylion fynd ymaith oddi wrthynt i'r nef, dechreuodd y bugeiliaid ddweud wrth ei gilydd, gadewch ni fynd i Bethlehem a gweld yr hyn sydd wedi digwydd, y peth yr hysbysodd yr arglwydd ni amdano. Aethant ar frys, a chawsant hyd i Fair a Joseph a'r baban yn gorwedd yn y preseb. Ac wedi ei weld, mynegasant yr hyn oedd wedi ei lefaru wrthynt am y plentyn hwn. Rhyfeddodd pawb a'i clywodd at y pethau a ddywedodd y bugeiliaid wrthynt. Ond yr oedd Mair yn cadw'r holl bethau hyn yn ddiogel yn ei chalon ac yn myfyrio arnynt. Dychwelodd y bugeiliaid gan ogoneddu a moli Duw am yr holl bethau a glywsant ac a welsant, yn union fel y llyfarwyd wrthynt. Diolch, Ruth. Ni wedi gweld mae enwau yn dangos cymeriad person, maen nhw'n gallu dangos i bwy maen nhw'n perthyn, ond mae enwau hefyd gallu dangos rhywbeth arall. Mae'n gallu dangos ein gwaith ni, be ni'n gwneud. So mae da fi lluniau chi wedi gweld cwpl o nhw barod, ond yma. Gobeithio bod ni yn y lle iawn. Na. Reit, pwy yw hwnna? Postman Pat, ie? Yeah? Postman Pat, dyna pwy yw e, dyna'i waith e, fe yw'r postman, felly mae pawb yn galw yn Postman Pat. Pwy arall? Pwy hwnna? Sam Tan, o dim lot o chance oedd e'n gwneud unrhyw beth arall efo enw fel yna, oedd e? Sam Tan, oce, a mae yna un ola. Bob y Builder, Bob the Builder, dyna pwy yw e? Os o'n i jyst yn gweud, chi'n gwybod Bob? Byddwch chi'n gweud na? Bob, chi'n gwybod Bob? Na, pa Bob? Bob y Builder, chi'n gwybod pwy yw e achos ei waith e. A mae'r un peth yn wir am Iesu. Mae dy fe enwau sy'n dangos i ni, nid just y math o berson yw e, neu pwy yw e, ond yn dangos pam fod e wedi dod. Nethach chi sylwi ar yr enwau, nath yr angel roi iddo fe. Ganwyd i chwi heddiw yn rhef Dafydd, waredwr. Yr hwn yw'r Meseia, yr arglwydd. Mae'n waredwr, saviour yn Saesneg, un sydd yn achub. Dyna pwy yw e, dyna pam mae di dod i achub. Fe yw'r Meseia, fe yw y brenin o Duw wedi addo. Byddai'n dod i reoli, nid just am chydig bach, ond reoli am byth. Fe yw yr arglwydd. Yr un sydd wedi dod i arwain ac i reoli ei bobl. Nawr, fi'n gwybod ni wedi clywed lot o enwau, a ma mwy. Ni wedi canu rai o'r enwau eraill hefyd, ond pan chi'n rhoi'r holl enwau yma at ei gilydd, chi'n gweld y math o berson ni'n sôn amdano fe? Pwy yw'r person yma ni'n dathlu agdeg yn y dolyg? Wel, nid just babi, nid just person cyffredin. Na, dos na neb yn debyg iddo fe.
Fe yw y Duw ddyn. Fe yw'r un sydd wedi dod i achub ei bobl. Fe yw'r un sydd wedi dod i fyw bywyd perffaith a da. Fe yw'r un sydd wedi dod i curo drygioni. Fe yw'r un sydd wedi dod i ennill maddeuant a bywyd tragwyddol i bawb sy'n credu ynddo fe. Achos wnaethoch chi glywed hwnna, ganwyd i chwi. I chi a fi. Mae ar gyfer ni. Mae wedi dod mwyn i ni gredu ynddo fe a cael bywyd newydd. Wel, ni'n mynd i ganu eto am y babi yma. Carol rhif 31, ac yna ar ôl i ni ganu Carol efo'n gilydd, mae criw Melyn Griff yn mynd i ddod ymlaen i ganu i ni. Rhif 31, i orwedd mewn preseb. Roedd creuwr y byd. Nid oedd ar ei gyfer na gwely na chryd. Y ser oedd yn syllu ar dlws faban mair yn cysgu'n dawel ar wely o wair. A'r pennill ola, tyrd Iesu, i'm hymyl ac aros o hyd, i'm caru am gwylio tra bwyf yn y byd. Bendithia blant bychain pob gwlad a phob iaith, a dwg ni i'th gwmni ar derfyn ein taith. A ni sefyll i ganu. Ni'n falch iawn i gael criw Melyn Griffith nôl yma i ganu i ni nawr. Diolch yn fawr.
Diolch o galon. Oedd ffair Nadolig Melyn Griffith wedi gofio cael ei ganslo ddo. Felly ni'n falch bod yna gyfle wedi bod i chi ddod i ganu gyda ni heddi. Nawr, wrth i ni ddod at ddiwedd yr oedfa, ni wedi meddwl tipyn bore yma am enwau Iesu. A mae hynny'n bwysig yn dydi. Mae enwau yn dweud lot i ni am berson a fel wedys i yn gynharach, pan ni'n cwrdd â rhywun, y peth cyntaf ni'n gofyn yw, wel, pwy wyt ti, beth yw dy enw di? O'ch chi'n be, weithiau ni'n gallu gwybod enw rhywun heb bod ni'n adnabod nhw. Fe eisiau chi ddychmygu nawr ar ôl y cyfarfod, chi'n cerdded adre, a chi'n cerdded trwy'r pentre, a chi'n gweld eich arwr chi. Na ni, sa'n gwybod pwy, Taylor Swift, neu fi'n trio bod yn gyfoes fan hyn, Messi, neu pwy bynnag yw eich super arwr chi. Chi'n gweld nhw yn y stryd, a chi'n galw allan, hei Taylor, neu hei Lionel, neu pwy bynnag. Nawr, bydden nhw'n galw nôl arnoch chi? O na, falle bydden nhw'n chwifio os nhw'n gwrtais, a bydden nhw ddim yn gweud, o, hei Emyr, siwma, achos dyn nhw ddim yn nabod fi. Bydden nhw ddim yn nabod chi, chwaith. Ond gyda Iesu, mae'n wahanol. Bore yma, ni wedi clywed enwau Iesu. Ni'n gwybod pwy yw ond mae e'n gwybod pwy yw ni hefyd. Ni'n gallu adnabod Iesu Grist. Trwy ffydd, ni'n gallu galw ar ei enw a gwybod bydd e'n ateb ni a bydd eisiau bod yn ffrind i ni hefyd. Ni'n gwybod hynny achos mae wedi dweud hynny. Mae'n caru ni. Dyna pam ddath i'r byd, achos bod e'n caru ni. Nawr, yng ngwaelod eich amlen chi, mae yna un peth ola. Mae yna treat bach, fi'n siŵr bod rai o chi wedi ffindo fe'n barod. Bach o losin, ond eisiau cael rhyw treat bach losin i chi, a ni'n crafu mhen, wel, pa losin i gael. A rai gorau ni gallu meddwl am oedd Love Hearts. Ie, gewch chi fita nhw. Ar y Love Hearts, mae yna enwau, neu teitlau yn aml iawn, yn does? You're awesome, neu honey bun, neu lovely. A gewch chi roi rai falle i mam neu dad, gewch chi roi nhw. Ond mae'r enwau yna'n dangos bod rhywun yn caru chi, yn dydyn nhw. A mae'r un peth yn wir efo Iesu. Enw Iesu mewn ffordd yw cariad. Mae wedi dod i'r byd yma achos bod e'n caru chi a fi. Wel, cyn bod ni'n canu carol olaf efo'n gilydd, gai jyst atgoffa chi, mae yna baned, mae yna mince pies, plis peidiwch rithro i ffwrdd. Mae hefyd cylchgronau o gwmpas y lle, croeso chi fynd ag un o'r ein gyda chi. Mae yna taflenni o gwmpas y lle fel manylion am pethau eraill nadoligaidd sydd gyda ni mlaen fel eglwys. Cwrs ni'n redig yn y flwyddyn newydd os chi eisiau gwybod mwy am Iesu. Plis teimlwch yn rhydd i fynd ar pethau yna gyda chi. Yr un peth ni ddim eisiau chi fynd gyda chi yw set cyfieithu. So os chi wedi bod yn cael cyfieithu, plis peidiwch roi hwnna yn eich bag neu yn eich poced. Bydde fe'n helpu cael nhw fan hyn os gwelwch yn dda. Carol i orffen. Rhif 43 o dawel ddinas Bethlehem. Mae'r garol yma'n gofyn cwestiwn ar y diwedd. O dawel ddinas Bethlehem, pwy heno yno ti? Hynny, pwy sydd ym Methlen? Wel, ni'n gwybod yr ateb yn dyn ni. Na ni sefyll i ganu dyn gilydd.
weddio. Arglwydd, ni'n diolch i ti am yn amser ni efo'n gilydd. Ni'n diolch i ti am yr arglwydd Iesu Grist, y Meseia, y gwaredwr, yr Emmanuel. Diolch am yr holl enwau eraill yna i ni di meddwl amdanyn nhw bore yma. Ac diolch bod yna fwy, bod yna gannoedd o enwau a teitlau yn disgrifio Iesu. A diolch bod ni y bore yma yn gallu ei adnabod trwy ffydd. A diolch bod yn ein adnabod ni ac yn ein caru ni. Dduw, bydd gyda ni nawr gweddill y dydd ac yn yr wythnosau sy'n dod. A ni'n gweddio yn Nadolig yma, bydd pob un ohono ni yn galw ar enw yr arglwydd Iesu Grist. Mwyn